Ale, inuusissaruttorama aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Suleqatitaaratta? Hej. Ja, suleqatitaagut. Yes. Asiliuna. Naa, ilisaritilaartuugutsigit tassa uku nipilersoqatigiit Iivakkuupput. Nutaarluinnaat. Nutaarluinnaat. Inasaa. Immissinnut aamma ilisaritilaarsinnaavisi? Kikkuuisi? Kinaavit naluakkit? Uanga ateqarpunga Josef Tarrik Petrussen. Og 21-nik ukioqarpunga, Iivamik ilaallunga taavalu rappertarlunga. Imminut tarrammi taallutit rappertarputit. Ja. Ja. Aap. Ja. Illimmi? Uanga Gustav ateqarpunga, Gustav Lynge Petrussen. Aamma 21-nik ukioqarpunga. 98. Josef ilaqutariinngilara. Ilaqutariinngilagut, Petrusseqatigiippugut. Uanga Kujataa taanna Kangaamiut, ila. Ja. Nanortalu uanga Petrussen. Ja. Ja, nipilersortartuuvunga, Iivamik nipilersuusiortarpunga, Josef peqatigalugu. All right. Aamma Inukkunni. Inukkunni. Ja. Inukkunni takussaasarputit aamma. Taava illit aamma immikkut nammineq saqqummertarputit. All right. Eqqarsaatigalugu una sooruna Iiva. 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 Arnaq ila. Oh. Ah, okay. Inequnartoqarami Iivamik atilimmi. Ingasaal itigarteqattaarami taava bandit ateqalerpugut Iiva illit. Naa. Sorry, imaattoq. Sivisoorulortumik atissarsioratta. Kisiannili nalullugu qanoq ateqassanerluta. Taava immikkut pingasuulluta, Gustav, Nikolaj uangalu isumassarsioriarluta. Taava Nikolaj isumassarsillugu. Tanra. Taava qanoq isumaqarami? Killormoorlu arnat. Taava isumassarsigaluarama. Ova. Nå. Nalullugu asuli Ova. Taava. Uanga siullermik Aiva. Taava eqqartuerujoorpugut sivisulaartumik. Taava Iivanngoriasaarpugut. Iiva. Qaammatit arlallit atissaaleqinikuulluta. Ja. Aamma Iiva, Aivamik taaneqarsinnaavoq. Tassami. Oqaatigissagaanni. Naatsikkusukkatsigit aterput. Eqqaama Iiva, tassa. Naamik Nikolaj. Nikolaj Lønstrup. Taava nipilersoriaaseq Iivamik suna sorleq atorpisiuk? Rap, ja. R&B. R&B suugami? Soul, R&B. Qamma. R&B. Ja, suugami. Rap. Rap. Beyoncé-p atortagai. Beyoncé. Tamakkua imaattuulaartut. Eqqissisimakujuttut, asinninnilikkersaarut. Taava. Eqqissillutik rapperujuisarlutik erinarsorujuisartut. Taamatut. Taamatut. Equngalaartunik patiffeqarsinnaasut. Ja. Ja. Rap. Taava. Ja. Elektronisk. Elektronisk. Soul, R&B. Ja. Asuli iseraangat nipilersuusiorluni genre eqqarsaatigineq ajorpoq suunersut. Misigissuseq takkuttoq malerujuinnartarparput. Ja. Taava una nipitorrakkunartaa sanagutsigu. Trapiliortarpugut, assigiinngitsorpassuit. Uanga nammineerlunga Amerikamiut nipilersuusiaanni tusagaqalaarnikuuvunga genre taamaajusartoq imaluunniit misigissuseq taanna. Aatsaat kalaallisut taamaattuliortunik tusaasaqarpunga. All right. Taava qanoq isillusi nipilersoqatigiittalerpisi? Ila Tarrak, Inuk, naapipput. Taamani suli saqqummernanga uanga aamma ila. Uanga William Nielsen. Hey. Hey. Naappisiginna. Nå, taanna kammagigakku GO-rami. Taama Gustav GO-rluni tassani. Taava nipilersortartut asuli takusaarlugu ilassisaarlugu taanna naggataatigut Inukkunnut uanga ataaseq qerisutumik ilaasarama versimi. Taava kammagikkiartuinnarlugu. Taava uunga imaattuaannarpoq qaqugu pinerpoq sanaqatigiitta. Ukiut arlallit. Taanna naapilaarneq arlaannik suleqatigeqisaq. Taava kiisami sanariataarata. Siullerpaajuvoq sanaarpoq Anersaartorit. Ai. Ja. Imaattoq. Ataasiaq naapikkakku Juuserfi. Aasinaasiit taamatut. Arlaannik qanittukkut suliaqarisa. Taava angerlaarama ingerlaannaq ulappuserlunga aallartikkama. Sapaatip akunneri ataaseq qaangiunnerani Anersaartorit naammassivoq. Kakkaak, sukkasumangaarassi. Sapaatip akunnera ataasiinnaq. I'm impressed. Taava tassanngaanniit suleqatigiillattaalerpugut. Arlaannik suliaqaqqeqisa. Taava. Sanaqattaarujoq. Taava. Gruppinngorpugut. Iivannga. Una kingulleq saqqummersittarsi, Ajunng, YouTubekkut isiginnaarneqarsinnaavoq. Torrak. Kaffi mamaq. Najaparnuun sanaava, mamaruloorpoq kaffi. Sioraasalinngatsialaarlugu. Aa. Taamatut mamarnerusara. Pingasoriarlunga sioraasalertarpunga. Alussaat. Naa. Qanormaa. Sioraasat kaffilertarpakka. Ingasaal. Nipilersukkami uani Ajunng. Saqqummersitassi ilaa. Uteqattaartakkami ilaatigut rapperputit. Ajunnginnerarpunga nalunnginnakku ajorneraruma paasissagaat aporfeqartunga. Taallap isumaa itissilerlugu nassuialaarsinnaava? Soorlu. Ajorluni kisiannilu oqarusunnani ajornartorsiorluni. Nikallungagaluarluni immaqaluunniit arlaannik aqqusaagaqarluni kisianni oqarusunnani pissutigalugu oqaraanni taava immaqa soorlu stemning vakarusunnagu. Asuli nuannisarput kisianni uanga nikallungallunga taava ajornartorsiutigut eqqaallugu taava stemning vakarnissaa immaqa taamatut qunuillugu taamatut misiginnaasalluni. Ajunnginnerarluni uffa massa ajoraluarluni. Taamatuusassaq. Taallaq imaluunniit taanna nipilersugaq taalliarsilu qanoq isumassarsiarivisiuk? Kelly Fraser, Toqoqqammertoq. Eqqaaneqarnera ataqqinarli. Aqaguanimmaa immiupparput. Naa. Naa, immaqa sapaatip akunnera taassaaniusassuaq. Studiomeerujoorluta. Taava eqqaallu Toqoqqammertoq nikallungaasalluta marluulluta depriisalluta. Taava immiupparput. Appattagaa ikikkakku. Taava pinnguarujoorlunga. Aa, immiuteqajuk aqiagilaaraluarlunga immiussinissaq. Qaa, immiussivoq. Aa, taava immiussilluta aallartippugut. Taava kingusinnerulaartukkut taanna pinngoriartuaarpoq. Aa. Ajunng. Nammineq taalliasi ilaa soorlu misigissutsikkut nanertissimanermut, tassunga kanneq sammisut. Nammineq inuttut aqqusaareernikuuisi? Imaluunniit aqqusaakkasi aallaavigivisi? Oo, ingasaal. Naa, erinat tamarmik taamaattoq. Oo. Erinniagut tamarmik. Oo. Soorlu misigisavut aallaavigalugit taalliarisarpagut. Oo. Soorlu nikallungaasut. Taava uanga atortarakkit soorlu taalliorneq rappi. Nikallungaguma immaqaluunniit arlaannik annissuerusuttutut misigiguma taava rappimik taalliortarpunga. Taava soorlu. Oqaasinnguit annissuillu taamatut atorlugu. Toqqor. Soorlu taanna Ajunngi, soorlu tassa taanna misigissutsinik toqqorterinermut tunngagami soorlu. Taalliorneq aqqutigalugu taakkua misigissutsit aniatittarpagut. Ajunngimi suna oqariartuutigerusuppisiuk? Immaqa aperineqaruit qanoq ippit iluamik akillit. Uanga taanna immaqa oqariartuutigisappara. Soorlu imatut eqqarsaatigalugu immitsinnumigooq naapippugut. Ajunng. Ajunngilaq. Kisianni taava immaqa ungimaatikkusuusallu arlaat aperigaanni Ajunngi. Taava iluamik oqarluni. Maanna aperiinnartussaasoq qanoq. Ila. Ila. Taava akisaq aappeertariaqarnani soorlu. Wow. Qanoq ippi? Kisianni soorlu oqariartuut taannarunoq soorlu misigissutsinik toqqorterinnginnissaq aliasukkaanni aliasulluni, arlaannik soorlu annissuiffissaqarnissaq pingaaruteqarami. Taama ajunngitsusaagaanni assiliartalersuutit atorparput soorlu. Kingullerpaamik erinarsoqarput amerlasuut. Aamma uunga paasitinniarlugu, inuppassuit taamaattut. Uunga aamma misigitikkusullugu kisimiinngilasi soorlu taamatut misigisartusi. Musikvideomimi takuneqarsinnaapput inuusuttut inersimasullu. Aamma immaqa utoqqasaartaqarsimassaaq. Erinarsoqataasut. Inuit aamma amerlanerpaat misigisarpaat. Aap. Ilaatigooriarlutik. Ajunnginnerarlutik. Uffa masajortut. Qujanartumimmi taarsiorfiit qaangiuteqqittarmata. Inuuneq qaammaqqittuaannarpoq nakkaqqanikuulluni. Ja. Anersaartornissaq eqqaamaannassaq. Ila. Eqqissilluta. Ja, eqqissilluta anersaartorta. Ajunng. Qasseriarpineq interviewertikkaangatta taanna imaattortarpoq. Suliluunniit saqqumminngitsoq, soorlu interviewertikkutta attuumassuteqanngivittoq oqartarlu. Aa, ajunng. Saqqummiviuk. Ajunng, anersaartornerup piliasoorlu. Very subtle. Ja. Taava arlaat soorlu interviewertinni tusaagunikku oqallattaasarpugut annikitsumik saqqummertussatulli. Wow. Aamma liverluta Instagram. Kiserliorneq kammagaa. Immaqa uanga taamaasivugut. Kisianni tassa taamatut isigiinnavilissavassi. Oqalukkaangassi massakkut oqaatsisi sunaana saqqummersinersoq. Najorsivutit. Oo, immaqa najorsineq. Oo. Nutaaq saqqummertussaq. Oo. Oo, oo. Tassa. Lama. Yeah. Nuann. Kakkaak. Isarualersimapput. Sooruna? Ila. Sooruna? Tassa Iivap anersaava atiniaraangatsigu isarusertaratta. Sullisigut. Immiussigaangatta tamatigut atortarpagut uku isaruat. Soorlu uagut aamma ilaa sulliseqartugut. Ingasaal. Ila, tassaniikkami. Naa, misililaarlakka. Tassaniikkami. Tassaniikkami. Sooruna isarussat atigisi suleratta? Anersaartorit. Taanna tarninga tigoriasaariga. Aamma malugivisi? What? Taanna Iivap. Anersaava. Anersaava. Malugeruloor. Taanna anersaartorit aamma eqqaalaarniarlugu. Saqqummersitassinni siulliuvoq. Suna oqariartuutigivisiuk tassani? Soorlu ullutsinni stressikuinnarsinnaasarami ulluinnarni. Joo. Sorpassuarnik pisoqaannavittoq, social mediakuussuit sorpassuarnik tamaat ulapinnarsinnaasarami. Taava ilaannikkut pisariaqartarami eqqissilaarnissaq ingilaarluni. Ilaannikkut puigorsinnaasaratsigu taamaalinnissaq ingilaarluni anersaartulaarluni. Eqqissiviilluni. Angumerissaqqaarpat suna tamaat unilaarluni. Qarasaq eqqissitilaarluni, anersaartulaarluni eqqissilluni. Oqimaaluta peerlugit. Ilaannikkut aamma soorlu nuanniilliukkaanni taava soorlu imaattornalaarpoq soorlu. Utaqqiisaa anersaartoriuginnissaa. Aaqqinnissaatut. Qaangiutissaqqaarami. Ila. Sara, allaffimmiikkaangatta tusarnaartalissavarput. Ila. Ingammik uanga. Ja. Aamma assersuutiginikuuat ilinniarnertuunngorniat misilitsinnginnermi tusarnaartarsimagaanngooq. Aa. Tusarpiuk? Ingasaasa. Ma Topkarakterinnittarsimavoq. Tum. Ila, ila. Ja. Nuann. Qaa, guitari aamma nassarnikuuvutit. Joo. Akustiskimi atorlugu misililaariartigu. Erinarsoqataaniarsarinialussaanga. Ai. To. Inunni oqimaalutaqarnani aangarusukkaami. Sapitso. Ininni atoruk oqimaatsunik peersiniarninni. Inneqalipaatissisartoq. Inneqalipaatigissisartoq. Anersartori eqqissillutik. Eqqissillutik. Anersartori. Inukkut ajortoq qalipaateqalerluni saammarusukkami. Inuttut ajortoq suleqarluni allamut aallarusukkami. Inneqalipaatigissisartoq. Inneqalipaatigissisartoq. Anersartori eqqissillutik. Anersartori. Eqqissillutik. Anersartori. Anersartorneruppiliaq toqqaannaq malugaatimiga. Qimaalluni allamut tigivaa misigissuseq taanna kaffimik sanaannga oqaluttuassaanga. Kiffaanngissuseq anersaaq isumalunnera tamaat peeqqaa. Oqimaaluta peerlugit inuvutit oqimaalutalerlutit nassaassanak qinerputit pilluanngiffimmi qilerputit ipilerputit anigulerpat tikilerputit. Eqqarsarnakartorit unigiit eqqissillutit. Anersartori. Eqqissillutit. Eqqissillutit. Anersartori. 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 Eqqissillutit. Anersartori. Eqqissillutit. Eqqissillutit. Anersartori. Anersartori. Eqqissiallanneq. Nuann. Naa. Qujanaq. Ajunngiva? Ja, ajunngiva. Ja. Frank! Ima high five-ertarnagu taanna tatiginanngilaq. Ima? Okay. Nej, uanga. Frank. Why me? 'Cause you. Qujanarlu pulaartuusinnaagassi. High five, Frank. Ana, ana pa. Ana. Anas pulaaqqillusi. Tulliani pulaartussagut, high five-ernisiuk. High five. High five. Singilersinga. Qaqasoqarsissavisi. Uangalu tamaanngaanniit qujavunga, uangalu aamma qujavunga. Takussertigit, takuss. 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 Bye. Peace. Ajunngiva. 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 Ajunngiva.